Halo sobat geng, kita lagi jalan-jalan di mana, guys? Mana deh? Happy, happy, happy aja lah. Nyanyi la la la. Cuek aja lah. Gila. Kita telah sampai di Wat Arun. Keren, keren. Katanya enggak. Ih. Udah tunggu di sini ya. Siapa yang mau masuk? Masuk yuk. Jalan-jalan, Cie. Tempat Waongkin tidur.